Ahéri hotá hoiddé maiyafuainde cúna. Kini kini diyé maf gorí diyo, kiyólla aite haftar mazé oinno mosola zikir gorá zaibo. Maiyafuainde cúnar mazé zakat aiyé náki no aiyé? Yá ehón, yá uggwá maincóttu hodún giya soler, ektelaf soler, hodún hotá soler. Maiyafuainde cúna estemal gorí zakat diya fore náki no fore, hás gorí Saudi Arab mazé, e decór mazé. Tará Hambali mozhab mazé, Hambali mozhab mazé, illa Shafi mozhab mazé, illa Maliki mozhab mazé zakat diya no fore. Ítara honnán loi de hadis, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Laisa alal mu'mini fi abdi wala farasi sadaqa." Muminottu, ítar gulam, ítar gúra, yáni zin estemal gorí nire, kintu zakat diya no fore, tala hoiyé de. Tar uggwá hadis ibá daif, hadis ibá daif, "Laisa fil huli zakat." Hadis ibá daif, hoó de, yáni, cúna candi zin estemal gorí nire zakat diya no fore. Ibá hadis ibá daif, ibá lowa no zaibo. Daif óile ibá loi hono hujjot nai. Toi ítara zetará niki zakat diya no fore en hoó, añára Hanafi mozhab mazé zakat diya fore. En óile ehón ki ói giyói, añára maincóttu masala en ki ói giyói, ektelaf mikká ói giyói, hono sual gora asé. Thík asé, añára juab di. Awalan, zetará niki mozhab loi dóri táke, cúndor fúniyo, hotá beci gor gora fore. Zetará niki mozhab loi dóri táke, mozhab eri no de. Uçile to mozhab eri no de, bútore. Baijjale to eri no de mozhab. Ítara sóiyi hadis ttu doc kuri dile to eri no de mozhab. Mozhab eri de no. Golot ói faribo. Zini mozhab sóiyi óibo. Illa hono manúic taassub gorí mozhab loi dóri táke. Ítara amin hoitó no hoibo, hadisor mutabek no hoibo, ain lage sóiyi sóiyi. Rukuttu uille át tulon, rukut zai át tulon, in no gorí kiyólla ar mozhab mane ítara. Mozhab dóri táke. Hadisor mutabek tok, Bukhari Shorif tok, tok, añí mozhab mani. Illa hono manúic asé, mozhab loi ekkan menge sóiyi sóiyi. Ítara ki hoó za? Tottú zakat hámaha di za. Mozhab ibá sóiyi sóiyi de tolla. Tolla hono ar hotá nai. Hotá ar hotá loi hoiyum diye. Tui saic amottú ar meke theng, theng zam mari saic. Hotá manúic asé de hoilla gorane mon zikka. Mone zikka hoó ikka sole de. Gaor guná re mozhab de bela. Gaor faida óile mozhab dóri táke. Yar mane ki? Ezzone biçire tin talak de félai. Dui tin talak de félai. Borer mazé. Aró Hanafi mozhab ki asé? Biçi ibá sára ói giyói. Ibá jaiz no óibo. Mok dile to jaiz no óibo. Ar maincé mok dile to golot. Haram. Ibáre ar ezzone zodi razi rokboti biya goijjé dóri kúci gorí. Ar ita hoijja moijja, iti ibáre amottú sári félai dóri, iyá tui ibáre sári félai dóri, iyá tui biya gorí faribi. Ar hoto maincé ki goré? Biçi tin talak di bade, bou bou dóri. Moloi ókkol ttu salo, moloi sáb, añár biçi tin talak di félai kiyá, guccár mazé. To moloi sáb ki hoó? Añára mozhab mazé tin talak fore. Guccár mazé, to maincé añci añci di di. Maincé guccár mazé di di. Hoijja di, fira di, kemma de, golot, golot gorí di di. Añci añci talak di di beci hom. To guccár mazé talak, guccár mazé talak di di ba, ói ba, forot de. Tor guccá ibá, ó guccá no, ze guccár mazé insane ki guccá hoi no fare. Suri maille di to hoi no fare, suri maille di. Illa hon guccá asé. Hín emon no fore, hoi duro mokkole. Tor guccá din de, bát no de, dalla fira diye de, hoijja diye de, guccá de. Sári félai, bafor uore kiyá lagiyos, maittos kiyá tor baf loi, sári félai. Hín edin no karibo, hín guccá no karibo. Te illa maincé ki goré? Ite to mozhab loi dóri táke. Iyá ki te ki goribo? Mozhabor ulama ókkolottu sual no goribo. Zodi tara fusale tin talak di dibo. Iyá ki goribo? Hambali mozhabor imam, Shafi mozhabor moloi in tuaibo. Bin Baz falana dese tuaibo. Tuaiyare ki goribo? Ar bile tin talak di, e mojlisor mazé foribo de talak. Moloi sáb ki goribo? Tin talak no fore. Ar ze mile asé to no fore. En gorle ki hoibo? Halas, añí yián loi. Bin Baz ibá dhoóñr alem. Dhoóñr, mashallah, mufti sáb. Ibá hoiyé dolil di hádis to Kuran to hoibo. Tui manúic sáte hoó de, tote etodin maincé oinno oinno mosala ókkol tui mozhabor mazé tui dolil sóiyi hoiyé de, e hádisor ulta, illa tote uzu goittó hoiyé de, tui amol no goros, tor mazé ar zon hoijja diyos maincór loi, yá kiyólla tui mozhab ede félai, tor biçi biya goríbolla, yá kiyólla Bin Baz gom ói giyói, yá kiyólla Bin Baz dhoóñr mufti ói giyói, yá kiyólla dolil manor, e noóile tui tolla bóli tor biçi ibá tin talak táki zaibo, tolla jaiz no óibo. Kiyólla tui kélor de, tui kélor de, tui faida tuwar de, nuksan no tuwar. Tottú dini mekké háma bodol no foribo. Eilla maincé zodi honó telebíconor mazé, honó céke zodi maiyafuainde cúnar mazé zakat diya no fore, yián fúniyore amol goré de óile ítara jaiz no óibo. Dolil dilot da. Kiyólla tor mozhab loi tui asós, Tui duniyar no manos, tui ekkán sóri goi, tolla hono hotá nai. Yá hotá halla hoidde añí, hotá hoidde zetará niki dolil tuwa. Hoddé ki hoó, añí mozhabor manúic, añí háni mozhabor mazé así. Lekin zodi hádisot uldho fa giyé dé óile, eto sóhi hádis fa giyé dé óile, añára mozhabottu kowi, añára mozhabottu aró zodi afdol ó dé óile, en óile hádis loi zaiyum, añí mozhabot borabor tákiyum dé. Iyóttor mazé hádis loi zaiyum. Kiyólla? Sóhi hádis dé tolla. Añár gaar ali loiyum, añár loi ali loiyum. Kiyólla? Añára mozhabor muktada ki? Hádis loi solon. Imam Abu Hanifa hoódde, "إذا صح الحديث فهو مذهبي." Hádis sóhi óile añár mozhab. Imam Abu Hanifa hoódde, añí loidde. Ítara hoó zadde, ítara hoó zadde báiyain, awwalan, summa awwalan. Maiyafuaindor zinis cúna, maiyafuainde fine, iín ammá zakat diya fore. Masala ibá hélaf óile zakat niki zakat diya no fore, ítara hoó dé óile. Kef, kengori. Age añí onorare hoi, Hamboli mozhabor, Hamboli mozhab loi zetará niki lo, ítara dé Hamboli mozhabor mazé Imam Ahmodor riwayat uggwá asé dé zakat diya fore. Maiyafuain cúnar mazé. Shafiir arek riwayat asé dé zakat diya fore. Imam mozhab Shafiir arek koul zakat diya fore. En óile ítara ki hoó, Hamboli mozhabor mazé zakat diya fore, Shafiir mazé zakat diya fore. Tai dui nombor mazé Sheikh bin Baz Hamboli dhoóñr alim, Sheikh bin Uthaymin Hamboli dhoóñr alim, tará nize zakat dito hoiye. Bolke Ibn Uthaymin rahimahullah, tañí uggwá kitab lekíte, hás gorí Risala fi Hukm al-Huli lil Mar'a, fi Hukm al-Huli lil Mar'a. En uggwá kitab uggwá alak gorí lekíte gura gorí ere, hás gorí Hamboli mozhabor maincé zakat diya no fore hoiyé dé cúnar mazé maiyafuaindor, ei tarare rod goródde. 20-r uore dolil ainné, 20-r uore dolil ainné, 30,000 asé, amar diya fore wajib. Toi Sheikh e ki ki hoiyé, toi añí kessú onorare boyan gorí. Awwalan, Allah Azza wa Jalla Kuran Shorif mazé cúnar mazé, ar rufar mazé niki zakat no dite Allah azab, en hoiyé. Am, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Am hotá hoiyé. Ere ze cúna estemal gore, estemal no gore, maiyafuaindor uore no. Illa hádis shorif mazé, ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي زكاتها. Illa mikká hádis. Cúna wala, rufa wala, zakat no wala, en hoiyé dé. Am. Tin nombor mazé, ítara hoó zadde sóhi hádis, Abu Dawud shorifot, Nasai shorifot, Tirmizi shorifot mazé, sóhi hádis. Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu riwayat gorí, Nobi sallallahu alaihi wasallam or hañsé uggwá maiyafua aiccé. Fúañti uggwá zor fua asé. Zor fuar átor mazé diyan dhoóñr baiyok asé. Diyan dhoóñr baiyok asé. Baiyok mane cúna átor fare dhoóñr dhoóñr giyé. Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "Tui híno zakat nelon né?" Maiyafuaye hoódde, "Zakat no nelai." Nobi sallallahu alaihi wasallam e hoódde, "أيسرك أن يسودك الله بهما سوارين من نار؟" Tottú gom lagibo né, toré Allaye ei duniyanor bodolar mazé jahannamot diyan baiyok fenaibo? En hoi mottor, "هما لله ورسوله" hoiyére, Allah ar Allar Rosul buli hoiyére, de félai. Dinuwa nelai de félai. Maiyafuaye. Ibá hádis Ibn Hajar hoódde isnaduhu qawi. Imam Hakim hoódde ala shart al-Bukhari Muslim, shart al-Shaykhain. Sheikh Albani sahih, Ibn Uthaymin sahih. Ar uggwá hádis Ummu Salama radiyallahu anha, Nobi sallallahu alaihi wasallam or bibi ódde. Ibá ódde Imam Abu Dawud or riwayat. Ibá hodún cúna, takriban cúna loiyé Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rasulullah, in kanz né?" Kanz mane zakat no dile azab ódde siz né? En hoódde, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ما أدي زكاته فزكي فليس بكنز." Zakat nele diya zade óile ibá kanz no. Ibá hádis sahih. Tayyib, tin nombor mazé Aisha radiyallahu anha nize bazi. Hoódde, Imam Aisha radiyallahu anha hoódde, añí, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e añáre goille, añí hodún rufa, rufa hodún siz finní. Nobi sallallahu alaihi wasallam din ki, hoódde iín añí banaiyí de tuáñlla, házibolla. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde tui iín zakat don né? Zakat don né? En hoi. En óile ki? Zakat diya fore. Cúna, rufa estemal gorí. Ei tinó hádis sahih. Toi ítara zetará niki en hoór, zakat diya no foribo en hoór, ítara hoódde hondilla? Sahih hádis, sorih, wadeh, dito hoór. Tuáñra ibá loiyére estemal goró zade, iín ammá zakat diya no fore en hoilé, tuáñrar hotá no háre. Estemal goró zade siz hondin zakat diya no fore en hoór, gari, gór, iín ammá de. En óile ibá alok nili giyói. Ar tuáñra ziba niki zakat giyan abar estemal goró de cúnar mazé, hoiyé hádis ibá daif, ليس في الحلي زكاة, ibá daif. Daif lói hoilé tuñí mukabala di no faribá. Ekkán. Tin lombor mazé Umar bin Khattab radiyallahu anhu nize baze. Endilla Aisha radiyallahu anha nize baze. Endilla Abdullah bin Amr, Abdullah bin Mas'ud, Abu Huraira, oinno sahaba ókkol zakat nelaito, nelaito hoiyé. Toi yar baade ar ki asé? Yar baade Sheikh Ibn Uthaymin hoódde ahérottú hotá yián hoódde ihtiyatan óilde zakat nela foribó cúnar mazé. Estemal goré de, rufa inor mazé. Kiyólla? Hoódde ayat ín, hádis ín, zin niki zakat no nelaile azab asé hoiyé, ín waid. Waid mane no goille azab asé, ínor dhor. E noile tuñí no nelaile, atikka sóiyi óile, no nelaile tuáñr uore zimmat ai zaibo, azabor dhor asé. Lekin nofoli zin niki siz asé, dhoro salatud duha, nofoli nomaz, ín no foille hono osubida nai, sówab no faiba, gunágar no óibo. E noile ín no gorí fariba, lekin ere gora kiyólla foredde, azabottú basibálla ihtiyatan, hoódde ihtiyatan óile to hoódde gorí za fore. Tóile hoódde bái, zetará niki zakat no nela, cúnar, maiyafuain cúnar rufa inor mazé, tará hoódde tuáñra zakat nelo, hás añára koumoré hoóidde. Tuáñra dui mikká théng no théng. Dui mikká théng no théng, hás zin niki fonná kessú foijjé, 10-12 kessú fonná foijjé, tará hoódde kessú foinné, telebicon or mazé céke hoiyé, utu gille fotowa diye, eno soli zagói. Abadan. Zodi añára zodi folana tuáñra alem hoiyé, utu hoiyé, hotá eno soli dóile duniyar mazé, hé tuáñra alem dahái fari añára. Alem loi alem loi añára zibbat di fari. Naki no? Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, ottu boro hon Imam Ahmad. Tará to age aiccé de iba. Imam Abu Hanifa. Itara tin zon age aiccé de Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa wajib buli hoiye, Imam Abu Hanifa hotá hoilo. En óile dolil adillar mazé aijja alem sára hotá hoó de no. Utu dhoóñr moloi hoiye, telebicon or mazé dhoóñr ustad hoiye, utu hoiye, folana mufti hoiye, hotá yián no. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Tuáñra hono ekkán mosolar mazé ektelaf óile Allah hoódde, Allar kitabor ikká, Rosulor hádisor ikká tuáñra foóñsai do. Ikká tuáñra saiyóre zikká niki Allar dhoror hañsé óibo, tuáñrar ekkán zimma adai óibo, yián Allar dhore yián loi bade. Hotá yián na, aijja taassubi goron, ítalla buli hoiyóre, yián Allah, in Allah, la, hada, yián ói no fare. Kiyólla fil akhir masala insan nizor nofsore basaibo de. Jahannamottú añára aijja uggwá aleme basai no faribo. Añára aijja añárar baforé basai no faribo. En óile añára Allaye ziyán niki din Islamor mazé Allah, Allar Rosulor hotá loi solto hoiye, yián añára Allaye sual goribo de. Te yiánor mazé alem ulamar hotá ín loito hoiye, fúnto hoiye, ínor mazé nozor dari saito hoiye. En óile honnán aqrab lil Quran was sunnah yián lage. En óile alhamdulillah zani nilam. Te ere hodún maincé ei ottór mazé ín hoi fari badodde zakat no nela. Ere ki goré? Hodún cíyana goré. Cíyana goille ín jaiz no. Beçire de mohorana diye hodún, beçi mohorana hodún. Dóro 30,000 tiya beçire mohorana diye no, ín beçire, ór ín zakat aiyér tai. Kintu zakat diya no fore hon. Íte beçire 1 kilo cúna hodún di, 1 kilo cúna kini di beçire. Tui 1 kilo tor beçire cúna diyós de tolla zoma raikkós de naki tor beçire hadiya de félai de? Zakat no nela bóle siyasot goré. Hodin añár beçire de félai de. En niki tor beçire de niki? Accá. Tor beçire mazé erokkom moloi sábe hoódde, ó beçi giya, ó boin, decór mazé in lekká mosibot ene ki óiye, ene cúna kini Allah rostor mazé dona, sowab faiba. Beçire sokkottú át gori faní bekkún neli cúna bekkún de félai. 1 kilo de félai, uno de félai. Allah bóle zoggo ói. Beça bái giddele baijjot no ói beçi félai. Hé foli añí tore, tor cúna iyan di, tui di faribi, tore 1 kilo cúna di din, tore diyos na, ar en no óibo. En ar in tor beçire diyos de no. In zoma rakí diyos de. Hodún maincé cúna ki goré? Borat goré, zakat no fán. Zero fuare fañssán dibo, uggware tinnán dibo, beçire háttán dibo, maare etón dibo. Zakat hísab goille no fán goré no. Moloi sáb to zakat no hoibo. Lekin amottú lage, lage to bekkún lafá laibo. En óile na beçire diye, na fuaindore diye, ite héila goijje de, itara ki hobo dibo? In bekkún tor. Tui amanot diye hísab gora foribo de. Tor beçir mohorana ki bade. In bekkún zakat hísab gori fela. Tiyan hoilam, toi Allah Azza wa Jalla añárare din buzibar toufik douk, Allah Azza wa Jalla añárare hedayotor mazé rakók. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.